Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 85-ри ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Кунта вӑй хуракансем ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарас, артистсемпе тӗлпулусем йӗркелес тӗллевлӗ. Чӑваш наци музейӗнче уяв тӗлне курав йӗркеленӗ. Унта тӑратнӑ экспонатсем тӑрӑх чаршав хыҫне юлакан вӑрттӑнлӑхсене пирӗн корреспондент Мальвина Петрова та тӗпчесе тухрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ тетпӗр пулин те кун-ҫулне хисеплеме тытӑнсан Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр шур сухал пулса тухать. 85 ҫул каялла Эдвин Фейертагпа Маргарита Фигнер пуҫарса янӑ ӳнер лаҫҫинче вӗсен халалне астуса ытларах ача-пӑчапа яш-кӗрӗм валли спектакльсем лартаҫҫӗ. Чӑвашла та, вырӑсла та. Юмахпа чӑнлӑх чиккине тасатакан сӑваплӑ вырӑнта вӑхӑт каррине сирсе Ромеопа Джульетта, Айтарпа Пинерпи тухса тӑраҫҫӗ. Кӗмӗл тумлӑ ҫар хӑй тыткӑнне илет, амакайӑк, усал ие, хӗвел хӗрӗ тилли ӑрӑмлать. Паян вара вӗсем чӗлхесӗр те чӗмсӗр. Вӗсене чӗртекен асамҫӑсен пысӑк уяв, театр 85-ри ҫавра ҫулне палӑртать. Пурнӑҫ тути-масине астивмен ачан чунӗ ҫав тери таса, ҫавӑнпа та ӑна ниепле те улталаймӑн, теҫҫӗ ҫамрӑксен театрӗнче вӑй хуракансем. Кирек епле спектакле те сцена ҫинче лартиччен питӗ тӗплӗн хатӗрленмелле. Юмах тӗнчи вара тӗрӗссипе чаршав хыҫӗнчи ҫи-пуҫ пӳлӗмӗнчен пуҫланать. Унта ҫуралакан пӗр-пӗр чӗлхесӗр янавар шухӑшне куракан чунне тивмелле илсе ҫитерме вара ӑста кирлӗ. Ачасем вӗсем питӗ ӗненеҫҫӗ. Пӗтӗм юмаха чӑн тесе ӗненеҫҫӗ, йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем ачасем пулсассӑн вӗсем валли тата лайӑхрах вылямалла, ӗненмелле вылямалла, пурӑнса ирттермелле. Ак халӗ паян кунта ватӑ лаша сӑнарӗпе килтӗм. Тепӗр чух ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ, ку айвансем лашалла выляҫ тесе, апла-капла чӗрчунсене выляҫ тесе. Ҫак лаша чунне хам чуна парсассӑн ачасемшӗн те, пысӑк ҫынсемшӗн те ӗненмелле вӑл. Вӑл чӑнах та ҫак чӗрчун, ват лаша, ҫын пек пулса тӑрать. Ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнпа ӑсатаҫҫӗ куракансем те. Сцена ҫинчи сӑнара калӑплас тесен малтан ӑна юратса пӑрахмалла. Ун тавракурӑмӗнчен пуҫласа тумтирӗ таран йышӑнма пӗлмелле. Вара сӑнар чӗрӗлет. Ҫак костюм питӗ килӗшет. Театрта мӗн тӗрлӗ кӑна костюм тӑхӑнса курман пулин те эпир. Ку вара уйрӑма килӗшет мӗншӗн тесессӗн вӑл темле таса, ун ҫинче ҫавӑн пек мӗнӗ ҫукка, краскӑсем ҫукка. Вӑл тасалӑха пӗлтерет пек туйӑнать. Аттесем, аннесем пирӗн ӑру ӗмӗр, ӗмӗр-ӗмӗрех ҫакӑн пек пир, пир таткисене аса илет. Вӑл вӗт-ха пир татки, мӗнле калас, ӳте вӑл тасалӑх, сывлӑх сывлаттарать, тасалӑх кӳрет. Крымра ҫӳрерӗмӗр эпир ҫакӑн пек. Ҫак костюмсемпелен те уя тухса ҫакӑн пек ҫав виноградсем ӳсеҫҫӗ, ҫилсем вӗреҫҫӗ. Ҫак костюмсем ак ҫаксем вӗҫеҫҫӗ, вӗл-вӗл-вӗл-вӗл вӗҫеҫҫӗ. Питӗ те хитре пек туйӑнчӗ мана ун чухне. Кураканӑн туйӑмӗпе ӑс-хакӑлне, кӑмӑл-сипетне хускатма, унтан та ытла улӑштарма тата тепӗр вӑрттӑнлӑх кирлӗ – ӑсталӑх. Ӑна хӗвӗнче ачашласа пурӑнакан артиста кӑна театр тӑван кил пек йышӑнать. Эп пӗр вӑхӑт ачасемпе ларнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ халь тухсассӑн театра ҫӗнӗрен килсессӗн чӑнах та ӑнланса та хакласа илетӗн мӗн тери вӑйлӑ та мӗн тери маттур артистсемпе эпир ӗҫленине. Чӑваш халӑх артисчӗсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ те пур пирӗн Василий Иванович Павлов. Ҫавсемпе мухтанса вӗсене ҫӗнӗрен хаклама вӗренсе пыратӑн. Вӗренме, ӑсталӑха туптама ӳркенменрен ӗнтӗ Иосиф Трер режиссерӑн та кивӗ вучаха вут пӑрахсах тӑма тивет. Ҫапла ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ, реквизитсем йышланаҫҫӗ. Эппин, ҫитес ҫавраҫул тӗлне курав пуянланмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.